Halo guys, sekarang saya mau unboxing barang dari AliExpress. Ini saya beli dari AliExpress, Bluetooth transmitter 2 in 1. Mereknya, oke kita buka aja. Sebenarnya ini udah saya gunting kemarin malam, sekarang tapi belum saya buka semua. Ini mereknya Empo Bluetooth transmitter. Oke, di dalamnya apa aja kita coba buka. Nah, ini paket pembeliannya ini. Ini bluetoothnya sendiri. Ini pot powernya, ini aux buat inputannya. Ini bisa milih mau receiver atau transmitter. Oke ya, ada apa aja kita coba buka. Oh, ini auxnya, kabel aux. Kalau ini kabel buat power supply-nya. Terus yang ini colokan buat cek RCA. Ini user manualnya, buku petunjuknya. Saya beli dari AliExpress kurang lebih 325.000. Cukup lumayan, cuman untuk video selanjutnya kita akan coba review gimana kualitas suara yang dihasilkan sama Bluetooth ini. Apakah putus-putus atau memang jernih sesuai dengan harganya atau gimana. Ikuti video saya di statement yang lain. Oke, terima kasih. Salam dari saya. Ya. Semoga puas dengan video saya. Terima kasih.